IFM News. Police Report. Idol Dennis, please go ahead. Agatuloy investigasyon iti PNP Burgos iti naracover nga napukan nga tarikayo iti paset na iti barangay poblasyon Burgos, Ilocos Norte. Iti nangsangal daw oras alas 4:20 iti Balem na diskubre iti residente iti nabandonar nga napukan nga kayo usat gapuna nga nagresponde iti team iti Senro iti Banggi ngayon dalawa ni Forrestal Alger Chris sa Kisan, Clavo, mga nagturong iti nakamat na lugar. Iti panakagtinda iti nakamat na lugar, nakita sila abandonar na more or less 15 pieces ng uwas kindatay uratan, nga dati get at saan 15 to 70 centimeters iti diameter na. 7 meters med iti average length, iti precat acacia logs, narito get 20 nga pidaso, sa manipod 15 to 50 centimeter iti diameter na. At saan tinatintag nga 2.2 to 3 feet average na Idol Lawrence. Iti volume, iti nadambandular nga logs, ket ma-determine at balay ababayan iti Senro kada iti parang verificar da iti actual value nga nakita mismo iti lugar babayan iti parang turnover iti Senro Banggi. Segon iti impormasyon iti PNP at iti nakita iti nga nabantar nga kayo iti mismo nga property iti family iti barangay poblasyon Burgos, Ilocos Norte. Iti lokasyon dati Idol Lawrence dati mismo sangwanan dati nawastay jay dati asireg iti RHU iti iti Burgos, Ilocos Norte. Iti agdamakit saan pa nga mataminar iti pulisya na sino dahil nagpukan iti tarikayo ng abandonar iti nadakamatata nga lugar. Dito lang iti kasuratan may Maldita Police Journal iti Corpo Chief Policia. Damag, manag ti PNP. Idol Dennis Olipio, Tatak, RMN.